Bienveníos y bienveníes a Play Presta. ¿De qué vamos falar? Nesti episodiu vamos a ver los xersei feos. Vamos falar de los cuadros de pelo, de les camisetes choker. Nuecheviella, non sin el miu body, que ye una camisetina básica normalmente acompañada d'un mensaxe. Nesti casu, salva el planeta. D'eso se trata. El pelo tamién puede venir los gorrinos na cabeza, que queda mui elegante pa dir a trabayar. Supercalentinos y super, super cookies. ¿Por qué me gusten les camisetes choker? Gústenme porque tienen una infinidá de cosines de ropa pa poner con elles. ¿Qué marca la diferencia d'esta temporada de los cuadros con les temporaes anteriores? Nesti bolsu que tengo yo aquí, guapu, rosa, tan cookie. El 15 d'avientu va ser el Día Mundial del Xersei Feu. ¿Gústavos? Hai que sacar tolos xerseis feos de l'abuelina o de la mama que tengáis por casa y ponelo. ¿Qué vos parez la idea? Porque lo importante que ye brillar en Nuecheviella, en que esta temporada los cuadros vienen acompañaos de unes florines, unes rosines de Gales, con esti fríu que fai. Eso sí, sintético, nada animales. Y, cómo no, deseavos un feliz añu nuevu 2018 y unes bones fiestes navidiegues. Besinos, chao.